Reality Talk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tendele ndi madalitso Allah akhale kwa inu nonse. Tikulandireni so ku program imene ya Reality Talk. Iyi ndi program imene makhala tukambirana nkhani zosiyana-siyana, maka nkhani imene makhudza chipembedzo chathu cha Chisilamu. Iyi ndi topic imene timakamba maka zinthu zimene zimakhala kuti zikutibalalitsa kapena kuti sitikumvetsa bwinobwino. Nde mu studio muno ndili ndi mmodzi mwa mashekh amene ndi Sheikh Abdullah Mali. Sheikh, apaseni salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndengati mukumbukira bwinobwino masiku ambuyomu tidazakambirana so mu program ngati yomweyi nkhani yokhudza janna, tinazakambirana so nkhani yokhudza jahannam. Koma lero ndachiona chanzeru kuti tikambirane imodzi mwa mitu imene makhala ngati kuti yobalalitsa komanso imene anthu amakhala kuti samamvetsetsa bwinobwino. Nde Sheikh, lero tikambirana nkhani yokhudza nikah. Choyamba tiziwe kale kuti tikamati nikah ndi chani kwenikweni? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala madaliso ake atichitire chisoni kukati kumanisa ndi mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tikamanena kuti nikahu ndi kutengana kumene amatengana mwamuna ndi mkazi pambuyo poti atsata ndondomeko imene Allah subhanahu wa ta'ala adayika komanso sunna zimene mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam adafotokoza ndi kuphunzitsa maswahaba olemekezeka. Munthu akakwanitsa zimenezo ndi kutengana ndi mkazi yayimachidwa nikahu. Wallahu a'lam. Ndi mmene tayambira apo mpano mu program imene ya Reality Talk. Maka nkhani imene tizikambirana muno ndi yokhudza nikah. Ndi Sheikh, popitira ndi program imeneyi maka tidziwe kuti choyambirira chenicheni kapena kuti ubwino wa nikah ndi chani makamaka. Alhamdulillah, tiyamika Allah subhanahu wa ta'ala. Ubwino wa nikah ndi ubwino osasimbika kwambiri. Allah subhanahu wa ta'ala sana yike nkhani ya nikah kukhala kuti noyitere pa dziko lapansi, kuti kukwatilana kuti zikwatilana pa dziko lapansi Allah subhanahu wa ta'ala akaliwononga kumene tikupita ukwati kukakhala kuti kulibeko. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala wayikaso ukwati ngakhale kumene tikulowera ku janna kumene tikufika kwa insha Allah. Ngati kuti no Allah subhanahu wa ta'ala ngakatichitire chifundo kutiyika mu mtendere wake Allah subhanahu wa ta'ala kumene kuso Allah subhanahu wa ta'ala nkhani ya zikwati Allah subhanahu wa ta'ala walonjeza kunena kuti kumeneko Allah zikapereka so anthu kwa pasamwayi omata kumakwatira. Mulungu subhanahu wa ta'ala mu suratu Naba, Allah subhanahu wa ta'ala mu sura imene yakufotokoza kunena kuti bismillahir rahmanir rahim, inna lil muttaqina mafaza. Nditunditu anthu amene amaopa Allah subhanahu wa ta'ala siku la kiyama akakhala ndi malo achipambano kwambiri. Malo amenewo hadaiqa wa a'naba, kuli magarden komanso kuli mphesa zimene anthu amene wazikaja siku limeneli siku la kiyama. Kuli china chilichonse chimene miyoyo yawo imalakalaka ku paradise kumene Allah subhanahu wa ta'ala akawayike anthu amene ndi okhulupirira. Kumene uko wakawaiba atraba, Allah subhanahu wa ta'ala kuno tayikaso kumene ko asungwana osakwatiwa. Kawaiba atraba, asungwana amene atamsinku koma alipa size imene ndisana kwatiwe. Sa kumuziwa mamuna Allah subhanahu wa ta'ala asungwana oneka bwino amene wa aku paradise yawa wawasungira anthu amene amamkhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi nkhani yokhuzana ndi kukwatira si nkhani ya dziko lapansi lokha kuti no tizikwatirana kuno pa dziko lapansi ku Malawi kapena tikapita ku South Africa tikwatira. Ngakhale imene ku akhira ku kiyama kumene tikupita ku janna kumene ku insha Allah, ngati Allah subhanahu wa ta'ala ngatilowetse, Allah subhanahu wa ta'ala wapereka mwayi tikakwatiraso. Ndi kukwatira muli phindu lambiri kwambiri. Mukufotokoza kwa mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam hadithi imene adayilandira ndi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, iye adanena kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtumiki sallallahu adanena kuti ya ma'ashara shababi, o inu achinyamata inu. Lero lino amene amatamanga magazi kwambiri ndi achinyamata. Kuona sketi sakufuna kuisiya wachinyamata. Ya ma'ashara shababi,
o inu achinyamata amene mukukhala umoyo wanu malingana ndi sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. O inu achinyamata amene umoyo wanu muli mkati motsatira sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Chifukwa achinyamata agawikana, kuli ena masatira zina, kuli ena kusatira sunna za Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Apa mtumiki sallallahu alayhi wasallam o inu achinyamata inu manistata'a minkumul ba'ata, amene anga kwanise mwa inuyo alba'ata. Ba'a ndi matanthauzo ambiri. Ba'a ikuza kutanthauza kumveka mkazi wako, kukwanisa kumuveka mkazi, uli ndi ntchito umalipidwa utakumamuveka mkazi wako kumamusamala. Ba'a utakumakwanisa kumujesa mkazi wako. Ba'a utakumakwanisa kumpasa malo ogona mkazi wako. Ba'a utakukwanisa kukhala malo amodzi ndi mkazi wako bwinobwino, kumpanga kuti nayeso amve kuti wakwatiwa. Alba'a amene anga kwanise zimene izi falyatazawwaj, akwatira nene. Chifukwa chani? Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji. Chifukwa zimenezo zimapangisa kuti kawiri ngati munthu unali woyang'ana kuona mkazi uyu akanakhala wanga, kuona mkazi uyu amene ndankonda, kuona uyu amene iso ndimamfuna amene, ukakwatira mtima wako umakhala pansi kuti ndakhutitsidwa, ndili naye mkazi wanga, palibe chimene ndikuchisowa. Wa ahsanu lilfarji, kumaso zimene zimapangisa kunena kuti no munthu uzizisunga maliseti yako, kuwasunga, kuziteteza, kuzizosayenera. Amene mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam ndi adamaliza muhadithi imeneyi ndi kufotokoza kwake kumveka bwino kunena kuti wa man lam yastati', subhanahu kwa amene sangathe kuti akwatire, kutenga kuti ali nacho chilakolako munthu kufuna kukwatira, kuzimva kuti ndikufuna kukwatira ine koma ndi kwa alibe pogona, alibe china chilichonse, akazi onse kumuona palibe amene akumufuna, amene uyu kapena wina nkuteka kunena kuti ino alinazo koma kuona kuti nthawi yanga ndidikire pang'ono ndikwatira ndimalize kaizi, amene sanga kwanise kukwatirayi, ameneyi fa alayhi bisawmi, azizikakamiza kusala kuja, fa innahu lahu wija'un, chifukwa kusala kuja uko tizakhala kuti ndi chishango chomuteteza iyeyo kuzilako za mtima. Munthu ukasala kuja umakhala kuti uli munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, sungayang'ane zinthu zosayenera, sungamvesere zinthu zosayenera, sungayankhule zinthu zosayenerera. Wallahu a'lam. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala atipase kumva dini yake yolemekezeka. Jazakumullah khair. Musaiwale kuti program yake ndio mweyi ya reality talk. Lero tukambirana nkhani imene imakhala ngati ikutibalalitsa maka mukamveka mu topic imene kapena kuti munthu umene okhuza nikaha. Tikupitirabe ndi program Reality Talk. Dear Sheikh, poyamba paja mwandikuza kuti nikayi imayenera kuti ipangidwe mu njira imene Allah watilamula kuti tipange folo kapena kuti titsatire. Koma timaonanso kuti tinapasidwa kuthekera poti mwina ukhoze kukwatira akazi kuyambira 2, 3, 4. Nde mu program imeneyi tifuna tiziwe kuti koma ndizotheka kuti mwina for example kupanga nikaha tiyerekeze kuti wasankha akazi 4 wekha kuti apa ndifuna ndipange onse nikaha nthawi imodzi, ndizotheka? Alhamdulillah, tiyamika Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala choyambirira watipasa nzeru Mulungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatipasa nzeru choleka tuyina kuti tizitha kupanga chinthu chimene sichingabwerese mavuto kwa ife tilingalire kaife yamba. Chimene ndikuchita ichi feedback yake ikuza kukhala yotani. Kukwatira akazi 1, 2, 3, 4 ndi sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Koma zimafunika kuzitenga mu ndondomeko yabwino. Ngati sizi kupereka vuto mukukwatira 4 nthawi imodzi, ahlan wa sahlan. Ukoona kuna kuti nusilinga kwanisa kukwatira 4 nthawi imodzi, ndiyambe mmodzi, kena kuwa chiwiri, kena kuwa chitatu, kena kuwa chifolo. As long as sizi kupereka mavuto, iweyo uzikhala ngati engineer osova mavuto, kuonesa kuti azikazi yako akutha kuyankhulana. Ena sanga yankhulane kumene kumazonesa kuti sizi kubweresa udani wina wake umene ungabwerese vuto lalikulu.
muzimenezo sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala ikukulola mtu kukwatira mkazi mmozi, awiri, atatu mpaka na 4. Mugiyafulo kwake Allah subhanahu wa ta'ala adafotokoza momveka bwino kunena kuti no kwatilana akazi fankihu ma tawaba lakum, mukwatire amene akusangalasa niniyo minan nisa'i mwazikazi masna kuyambira awiri ndio tukutenga akazi awiri kupanga nao nikaa fine ngati wasata ndondomeko za dini. Wasulasa kapena atatu ukafuna ndikwatira atatu, utakutenga atatu kupanga nao nikaa alhamdulillah. Aliyese kumpasa mahari yake, aliyese kubwera ndi wali wake, aliyese kubwera ndi mboni zake, fine zateka. Warubaa Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti kapena utakwatira folo, ukafuna kubweresa folo, kubweresa mawali ao, kubweresa mboni zao, shehe wako ali pamenepo kupanga zonse kuwapasa mahari zao, fine. Imene ndi sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bwino kwambiri kuzipanga munjira yona kuti zisakubweresere mfuto. Wama alaina illa albalaghul mubin. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala mwini kuzindikira konse kuti atipase kumvesesa dini yake. Jazakumullah khair. Ndimene tikupangira pompano mu program imene ya Reality Talk. Mongo kumbutsana lero mu studio muno ndili ndi Sheikh Abdullah Malilo. Makanda amene akutitambasulira pamutu umene okhuza nikaha. Ndiye Sheikh, pa mapeto penipeni tikudziwa kuti topic iyi ndi yaitali ndipo sitingathe kuti munganthawi kochepaka tikwanitse maka mmene imayenera kuti ikhalire. Komabe funso lina ndiloti pamapezeka kuti mwina munthu mamuna wayesesa kuti mwina ndipeze mkazi, ndikupeza mkazi woti mukhala naye mwapanga dongosolo bwinobwino, koma papezeka kuti mwina pa nkhani ya mwina kaswalidwe kapena makhalidwe ngati mena makhalira ambanja, mkazi uja mwina sakutsatira bwinobwino, pamene papo condition yake kapena step yoti mamuna utenge ndi mkazi chomwike mulaini ya bwinobwino, pamene papo step yake zimene kuti ngati mamuna uyambire pati kuti umusinthe mkazi uja aziyenda mulaini monga mmene zimayenera mu banja la Islam. Alhamdulillah, fusulabu ino kwambiri. Mugiyaka kwanga ndiyanke kuchokera mu hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Imeada fotokoza kuna fastausu bin nisa'i khaira. Istausu bin nisa'i khaira. Muwalangize azimai wa khaira zabwino, muziwalangiza soma bwino wadongosolo labwino. Chifukwa azimai alingidwa kuchokera ku ntiti ya manzere. Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam adafotokoza kunena kuti palibe china chake chimene ndichopindika kwambiri kuposa ntiti. Ntiti ndiyo khota. Azikazi choyamba mtumika kuti muwalangize mwabwino, kuwalangiza kupanga zabwino, kumalangiza soma bwino. Palibe chinthu chimene ndichokhota kwambiri kuposa ntiti. Ndiye ntiti imene ndiyokhota kwambiriyo ndi imene inu azibambo mumayankhula kuti azimai analengedwa kuchokera ku ntiti. Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam hadithi imene adamaliza kunena kuti ukakakamiza kuongola ntiti umaphwanya, umachola ntitiyo. Suza kuti no ukakakamiza kwambiri kuti mkazi wanga akhale perfect, chili chose chimene ndafuna apange, akhale china chili chose azikhala kwa ine, pamenepo nikaa imene ivuta, pabwera twalaku, divorce ichitika, wina apita kwawo, wina asala pamenepo. Koma kuwalangiza mwabwino. Ndi iweyo ngati head wa banja amene ndi mwamuna amene Allah subhanahu wa ta'ala wakuyika chiudindo pamutu pako, mukiyankhula kwa kuti ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala azibambo qawwamuna 'ala an-nisa'i, ndi amene apasidwa status yaikulu kwambiri pa azimai, pa azikazi yawo, kusula kuti kuyang'anira kuti azikazi yanga akuchita bwino, akazi yanga nkhani ya dini akupanga bwanji, pali pa iwe bambo. Ndiyo uzigwirisa chito nzeru, mwachikondi, mwaulemu, mwantendere, mwabata kumulangiza mkazi wako kuti achite malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Kena kukamuitanira mkazi wako kupanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, iweyo uzikhala msogoleri kuyamba kuchita ndi kumamuuza mkazi wako kuti bwera, ndi kumauza anako kuti bwera, kukhala timakhala chonchi. Izi ndi zimene Allah akufuna tizichita, izi ndi zimene Mtume sallallahu alayhi wasallam akufuna tizichita, izi ndi zimene Allah akuti titalikirane nazo. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala atipase kumvesesa dini yake, atiphunzise dini yake. Wallahu a'lam. Ndiye pa mapeto penipeni pa program imeneyi ya Reality Talk.
mmene mwaonera malingana ndi nthawi sitingathe kutenga topic imeneyi mpaka pamapeto. Tikuona kuti topic iyi ndi yayitali ndipo ikufuna nthawi yowonjezera. Ndiye mongokumbutsana mu studio mu ndinali ndi Sheikh Abdullah Maliro kufikira tsiku lina limene tizakumanetso mwakoma nonse. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Reality.